Ambu, Bet. Bener apa, Bang, minum terus? Ta' ollè na'-kana' mabuk. Pendek, ya, baik kan, bener. Paling ta' nyaman. Yud, Yudi. Cung, cung, kenapa patah? Cung, cung. Bang. Dul. Tadâ', rè. Nyender, iyâ. Cak lagi maso' ka kamera. Ayo, Pak, buka pondok paling, ah. Depak, ya. Depak, demen, Beb. Nah, kata. Ya. Tuh. Iya, Beb. Aduh, bâdâ ngocong gardu. Nangka kerrap rèng bârâ' tor sangrap dâna. Khusus rèng Mekkasân, deh. Malep. Berapa, Sul? Sul. 20 meter. Hah? 20 meter. Apa besar? Iya. Enjâ' muka, Cong. Halo. Main cucian Surya, Bet. Gunungan Surya, Bet. Yo. Cucian Surya, Bet. Neket. Tembang bi' ghellâ' lajuna rowa. Iya, neket. Iya, Pak. Ayo, Pe. Atak, Pe. Tuh. Aduh, Cik. Aduh. Coba bumerang, aku ta' bâli polè, rè. Wow, gila.